Ate, ubis daw yung apple. Yung kagat-kagat na ano yung paglan. Ugas pala niya. Ay, may banner na ng Iyaman Farm. Iyaman na. Malapit na. Malapit na. Malapit na. 3 steps na lang. Alright, buti ka pa. 3 steps. Muna ka, Marcela. Kurang unabot sa mama, kaya hindi matakpak kami. Ano? Labas dila. Labas dila. Yung energy drink ko nasa likod. Ayun. Kaya pa nandiyan ka. Para antayin inumin mo. Hi! Hi, Lola! Are you okay? I'm thirsty. Hindi alam ko si Aaron na napagod. Ate mo, are you okay? Oh my goodness. How you feel eh? Yung inumin nasa likod. I will wanna drink my energy water. Mabigat. Okay. I wanna to a tree. I mean, bato. Stop over. May stop over pa. Minumak man. Danong dita.